¿Escuchas eso? Es el eco reticente y a la vez repetitivo que suena en tu cabeza, diciendo que has perdido el control sobre tu vida. ¿O si acaso es el ruido de las olas chocando incesantes en la arena? Las combustiones espontáneas de tu alma están pisando la inmensidad del océano en el que ahora te ahogas. Resuena como que no eres tú, desde que has nacido o perdido lo podrido de tu ser. Y en realidad da igual quién o qué seas, porque el constante movimiento circular del tiempo está resbalando por tu piel. Línea recta o circular. El problema es la constante absurda en la que se producen los disparos en tu cabeza, o en tu espíritu. ¿Ya te has parado a pensar en el sentido de la lluvia? Mientras el aire se cuela entre tu pelo, 1000 cosas más están pasando a tu alrededor. Tu cuerpo está produciendo 1000 sensaciones a cada minuto que pasa, y recordando otras 1000. Entre ellas probablemente la humedad de un beso en el que comenzó todo. Porque en ocasiones, las cosas terminan y comienzan con un beso, o una combustión espontánea, o un volantazo que suena como un disparo en una habitación cerrada. Lo que pasó con todos estos años en los que perdiste la razón temporal están pasando factura, y convirtiendo el tiempo en un devenir constante de situaciones en las que luchabas por ser tú. Nosotros luchamos por ser o no ser, o caer en lo espontáneo de una luz casi transparente que atraviesa la piel del que la toca. Enfermaste de esquivar los minutos en los que perdías el tiempo, la nada del olvido de un eco resonante. ¿Y cómo no has podido darte cuenta de que la podredumbre estaba marcando tu existencia? Ahora sí, suena el ruido de una fiesta en tu cabeza. Suena y resuena el olor del polvo y la mira del ocio salvaje. De la gente chocando palmas, rozando pieles, sudando unos con otros y suspirando tras tu nuca. Porque son espíritus perdidos tocándose a sí mismos en una mezcla de hedonismo y lodo, asqueroso, lleno de la mugre del pasado. Se han encontrado o las han encontrado las miradas que creían haber perdido. Se filtraron tras los huecos de lo que quedaba de ti. Silencio que precede a los gritos de un te dejo, de un voy a hacer lo que me apetezca, de un como y cuando quiera. Porque soy así. Porque pegaré un golpe en este vidrio transparente y romperé la constante de una línea entre las dos incógnitas. Pegaré un aullido nocturno de placer o dolor, me importa una mierda. El suspiro de una carne trémula que se raja con una cuchilla firme y nada dubitativa. Escuchas cómo se rompe la firmeza de tu piel, se descompone y se vuelve húmeda y transparente. El eco de una canción retumba incesante mientras el aire se restriega con otras partículas inmensas del espacio. Ácido en los pulmones y en la garganta, que se queda ahí mientras las manos recorren el cuerpo de forma penetrante. El sexo es colérico, un mar que choca con él mismo para causar un holocausto infernal, un mar en el que te hundías lleno de almas en pena, de desengaño y abandono. Una posición crítica, fatal pero muy reconfortante. Gritos y suspiros de un placer casi irreversible, un mordisco en el cuello y la humedad de la lengua que recorre todo el cuerpo para terminar en un grito sordo. Te abraza por detrás la sombra de un extraño, la mejor persona de este planeta Tierra que te besa en la nuca y te acaricia la cabeza. Se mueve al mismo compás que tú y eso será suficiente para amaros de por vida. Y de nuevo, la quietud del océano que se mueve con la brisa de verano y se desliza con las nubes. No sabes si después de las noches de ocio salvaje, de carne trémula y ecos disonantes te habrás encontrado. Pero miras a tu alrededor y los demás te parecen una masa, una nada informe que se mueve como un río. Circula serpenteante por las calles y mientras te imaginas ese movimiento llega la paz absoluta y el silencio inconsciente.